السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. بالنسبه للطلبه ولا التلاميذ اللي كيسولوني على فين يقدروا يلقاو الانشاءات لي برودكسيون اكري ديالي، فانا غادي نخلي لكم هنايا لو ليان. دونك غادي تدخل غادي تابي اف ار كونف بحال هكا، اف ار كونف بوان ويبلي بوان كوم. داكوغ، دونك تدخل لهاد لو سيت ويب. دونك انا في هنايا في صندوق الوصف، يعني في لا ديسكريبسيون غادي تلقاو لو سيت. اي سوفي جوست دو كليكي. دونك هنايا غادي تطلع لكم هاد لاباج هادي، عندكم جوج ديال لي بوتون، وحده ديال كور بروميير اني باك ماروكان، وحدين كور ديال دو كومونيكاسيون. دونك غادي تدخلوا لكور بروميير اني باك، اي فوالا. دونك هنايا في لو سيت ويب فهو غادي تلقاو بزاف ديال الحويجات. دونك سوا هنايا في يعني الدروس ديال اللغه، لي فيغور دو سي اللي مازال عندو فيهم مشكل، لو شيما ناراتيف، لو شيما يعني اكتونسيال، لو ديسكور ديريكت، لو ديسكور انديريكت. حيت بزاف الدراري سولوني على يعني لو ديسكور ديريكت، ديسكور انديريكت، فكاين هنايا بالقواعد ديالو. دونك غادي تلقاو هنايا ابخي تمشيو هنايا لا برودكسيون ايكريت. دونك في لا برودكسيون اكريت فغادي تلقاو كاع لي برودكسيون اللي مصحين في هاد يعني اللي مصحين هنايا في هاد السادير اللي مصحين في لاشين. هنايا كاين لي برودكسيون اللي دايرهم يعني هنايا دي كونساي على لي برودكسيون اكريت، هنايا دي زيكزامبل دو برودكسيون اكريت. كاين شي وحدين درتهم انا، شي وحدين صححتهم ديال لي زيتيديون. فدونك غادي تلقاو اون باز دوني دونك فيها بزاف بزاف ديال لي برودكسيون اكريت، كل واحد بلو تيم ديالو، كل واحد ب دونك يا با مال دو برودكسيون اكريت. ومازال ديال 2020 حتى هما غادي نزيدوهم هنايا، دونك او بيان اون لي ميترا هنايا باغ لا سويت. فدونك نتمنى تكونوا تستافدوا من هذا لو سيت ويب مزيان، و يعني تبريباريو فيه الجهوي ديالكم. كاين ان فولي ديال لي زيكزامان كوريجي، لحد الان كاين ان سول اكزامان كوريجي اللي صحنا، دوتر اكزامان بيانتو ان شاء الله غادي نصحهم ونديرهم في لاشين. فدونك ما تنساوش تكونيكتاو في هذه، وخليكم مع يعني باقي الحلقه. السلام عليكم، صباح الخير عليكم تلاميذ، مرحبا بكم في هاد لا فيديو جديده اللي كي كونسيرن لي كوريكسيون دي برودكسيون ايكريت. اليوم جي روسي اون برودكسيون دو لا بار ديال ان ايتوديون بوتيتر qui m'a envoyé cette production à propos du thème de la violence. Donc je vois que le thème il est très très présent les trois romans. Donc واحد من le thème les fort probable انه يتحط في يعني في الجهوي ديال سواء ديال هذا العام ولا الجهوي ديال ديال la première année bac. دونك باش نبريباري مزيان المحاد ديالي، دونك ضروري هاد لو تيم دو لا فيولونس نكون بريباريتو مزيان، حيت سي فور بروبابل انه يتحط يعني من لي تيم. سي ان تيم كي بريزون في كاع لي برودكسيون لي اولا في كاع لي رومون اللي كتقراوهم هاد العام. Donc, je commence par lire le sujet ديال هاد l'étudiant. هو اللي هنايا اون غو الى اكري اون فير دون سو تيكست، سيتادير هذا سي جاي ابخي ان تيكست يعني اللي تحت في شي جهوي يمكن جو بونس. دونك واحد لو تيكست ولا واحد لا بارتي ولا واحد لا باراغراف من لو رومون ديال انتيغون، où il y a donc la scène il y avait Créon et Antigone. Donc la violence va se passer entre Créon et Antigone. Et donc on lit le sujet. Donc dans ce texte, Créon est en colère. Donc elle est en colère, elle recourt à la violence à l'encontre d'Antigone. Approuvez-vous ce comportement? Donc on a le sujet, elle est claire. Donc fait le texte là, Créon elle est en colère. D'accord. Donc à un l'indice, ben là il est en colère, c'est-à-dire on va demander aussi à la colère et la violence. Elle recourt à la violence à l'encontre d'Antigone. Donc c'est la violence contre Antigone. Donc à d'ailleurs le thème qu'on va aborder. Donc il y a un petit peu l'analyse avant de dire la production d'elle. À l'encontre
d'Antigone. Hadik à l'encontre d'Antigone, c'est pour donner l'exemple, là pour, y a un titre d'exemple, باش نبينو فين كاينه la violence entre Antigone, la pièce d'Antigone. Donc, approuvez-vous, et Washington, donc Washington, approuvez-vous ce comportement. Washington, c'est-à-dire Washington, متفق مع هذا لو كومبورتمون ولا كتأيد هذا لو كومبورتمون ولا عندك ان بوان بوزيتيف هذا لو كومبورتمون. دونك انا يطلب مني ريديجي ان تيكست دون لوكيل فو زيكسبوزي فوتر بوان دو في. دونك اي بوي هنا يطلب لينا لو بوان دو في. اي بيان سور دونك هنا اون اي توجور في لو تيم ديال لارغيومونطاسيون اي لي تيكست ارغيومونطاتيف. دونك باسون لا ريداكسيون. دونك اول حاجه كيما العاده غادي نشوفوا لا فورم يعني الشكل ديال لا برودكسيون. دونك جو فوا هنايا ان لانترودكسيون في الاول. دونك بوي كاين ان بوتيت اسباس عاد بديا لا سميتو لا ريداكسيون ديالها. دونك تري بيان جو فوا هنايا لي ستادير لي ليان لوجيك كديرهم بأون كولور اللي هي ديفيرونت. Voilà, donc passons la conclusion. Donc voilà la conclusion. Donc en ce qui concerne la forme, bon, c'est bien respecté. Donc il y a l'introduction, il y a c'est-à-dire l'art, le développement de la production, puis il y a la conclusion. Donc passons d'abord le contenu, ce le qu'il fait de l'introduction a dit ou la production totale. Donc je lis, donc la violence est un trait de caractère, d'agressivité, de brutalité et de férocité. D'accord. Donc la violence, donc en attendant la définition de la violence. Donc c'est bien de commencer par la définition de la violence. Or qu'en est-il au fait? D'accord, donc il y a la question pour ouvrir le débat. Juste, il y a ce qui est la production, donc on va dire c'est-à-dire les productions écrites, ce qu'on a fait, mais l'introduction qui va être exposée. Surtout donc les premiers, donc on va dire les conflits, il y a l'introduction, il y a son droit, il y a la description, il y a comment on écrit. Une introduction. Et l'introduction fait juste la définition, mais fait l'annonce du plan. Il y a le plan, je me radis à la fin, je débuffe le développement, je me radis à la. D'accord. Donc l'introduction, je n'ai pas. C'est quand tu as le hadak le carré, donc quand tu as l'idée, je me radis à la fin de l'art. D'accord. Donc je me radis à la fin. Même que tu as le hadak le carré. واش كاتب بلان ديالكتيك واش بلان سامبل ايتترا. دونك هادشي ما نقدرش نعرفو, خصني حتى نقرا نزيد نقرا لو ديفلوبمون. دونك هذا سي لو برومي بوين لي ناقص شي شويه في لانترودكسيون. لانترودكسيون الي يعني ليكسبريسيون ديال لي اكسبريسيون مع لو فوكابولير لي تستعملو في لانترودكسيون هنايا في الاول ils sont parfaits, mziyanin bzaf. D'accord. Donc il y a un trait d'octérif, la violence, il y a un trait de caractère, l'agressivité, la brutalité, la férocité, avec le champ lexical de la violence, qui a un l'enrichissement de la production d'yali avec du vocabulaire. Donc l'ihnaya, donc l'introduction, juste l'inax ou l'annonce du plan. Il dit maintenant شنو غادي تكتبي في لو ديفلوبمون, يعني واش كاينين واحد الناس كي سون داكور ولا كي ابروف هاد لو كاركتير, او كاينين دوطخ جون كي سون كونتر لا فيولونس ولا كي ديز كو يا دي يعني دي ميثود باش بو ريزودر لي سوليوشن سون ريكورير ا لا فيولونس. دونك بارفي, نمشيو للانترودكسيون هنايا لو ديفلوبمون باردون. D'abord, donc très bien, le lien logique avec le débat, c'est d'abord, il est inconcevable que la violence résoudre les problèmes. Donc, il est inconcevable que la violence résout les problèmes. Prenons l'exemple de Crayon dans la tragédie moderne, Antigone. Donc, il y a
الناس لي كونتر ان هاد لا فيولونس سي اون سوليوشن بور لا ريزوليوشن دو بروبليم. دونك كتهضر على ان لا يعني كتعطينا لو كلون اللي ما متفقش مع لا فيولونس. D'accord, donc prenons l'exemple de Crayon dans la tragédie moderne, Antigone, qui recourt à ce comportement à l'encontre de sa nièce pour la persuader de renoncer à son projet. Mais en vain, cette dernière se murera dans son entêtement jusqu'à sa mort. Donc très bien. Donc on a d'abord le premier ou l'ouverture, puis le premier argument dit la violence c'est pas une solution de pour résoudre les problèmes, ou l'exemple les retards dit le crayon les contre Antigone et les Khadr était violent avec Antigone, mais Antigone, avec l'entêteté d'Yelha, il a fini la tragédie par mourir. D'accord? Donc, c'est le premier argument. Très bien. Ensuite, pour donner le deuxième argument, la brutalité est un signe de soumission et de peur, puisque on en opte pour afin d'entraver l'autre à débattre. D'accord, donc voilà, donc c'est un très bon argument, c'est-à-dire la brutalité ou la violence, le signe d'accord, de soumission et de peur. Voilà, donc la peur, le ha, c'est pour empêcher les autres à débattre. باش ما نخليوش الناس اخرين يعني باش كتخلي هذاك اللي قدامك ما يتناقش معاك ولا ما يقنعكش. دونك غراس على فيولونس tu peux exiger هذاك الناس اللي كيستعملوها سي بور باش يتجنبوا انهم يقنعوا ولا انهم يوفريو واحد لو ديبا كونتر هذاك لادفيرسير ديالو. داكور. Enfin, le dernier argument, être agressif est considéré aujourd'hui comme une médiocrité. Donc, il n'est pas qu'on violent en fait le critère ou le fait de l'asrada. C'est une sorte de médiocrité ou bien de faiblesse, d'accord. Donc, très bien. Donc, trois arguments en ASM, là, ils sont super bien conçus et bien convaincants. C'est l'argumentation. C'est que les idées. En revanche, c'est-à-dire, les qui approuve le comportement. Et c'est mieux, en revanche, qu'on a start un deuxième paragraphe, c'est-à-dire les arguments loulin et là, les arguments qui sont contre. Donc, c'est mieux qu'on a start en revanche, sinon, c'est pas grave. Donc en revanche, les individus virulents sont perçus parfois les plus forts. Ils gèrent, commandent et gouvernent. Donc voilà, c'était les arguments d'Yannès, grâce à la violence ou la brutalité, alors on peut gouverner et commander. Comme si on disait les Maghrébins, ما غاديش يسمعوا ليك. دونك فوالا دونك هذا سي ان ارغومون ديال واحد الناس اللي كيقولوا هذا البروفيرب اللي عطيت اون اوتر. دونك ان دوزيام ارغومون سي بيرسون اكزيستي دون لا فري في اي لا بروف اون اون اي لو بوليتيسيان المون. يعني هذا لو جونغ ديال هاد الناس اللي كيعتقدوا بهذه الفكره هذه كاينين بزاف. يعني لا بروف ديالها ولا ليكزومبل ديالها سي لو بوليتيسيان المون ادولف هتلر qui entraîna la guerre via sa politique d'annexion de territoire, mais aussi initia la solution finale pour exterminer la race inférieure. Donc, il y a maintenant l'exemple d'Hitler, grâce à la violence d'Hitler, il y a une autre dit que la guerre mondiale, il y a la guerre mondiale, les quand floquait d'Hitler. Donc c'est un très bon argument. Donc Naïm Dian, il a donné deux arguments d'Hitler qui approuvent le comportement. Ainsi, la violence est-elle une arme à double tranchante?
دونك يعني لا فيولونس هي واحد سي اون ارم ا دوبل ترونشونت، يعني واحد الاله حاده من جهتين. كونت ا موا دونك سي بور كون دونك كونت ا موا دونك سي افيك دي با افيك تي. دونك كونت ا موا ميم واخا كتسمع كونت ا موا دونك سا سيكري افيك دي. دونك كونت ا موا جيتي اغريسيف اي بروتال انفير توت بيرسون qui me conteste, d'accord. Mais aujourd'hui, je désapprouve ce comportement. Je crois à la maîtrise du soi et à la réhumanisation, d'accord. Donc très bien. Donc on est à le point de vue d'Ella, yani, comme quoi un homme n'est agressif, mais actuellement il est devenu ou là il désapprouve le comportement. Donc à tâte, le c'est-à-dire l'avis d'Yelha et l'avis favorable les Hua qu'il est contre la violence. Donc super super bien la production écrite, elle est bien écrite, c'est-à-dire les informations, les arguments, la richesse, il les a respectés. Donc il y a un moins que l'introduction quand il y a une petite erreur, il y a Bachmzin annoncé la le plan, le développement. Sinon, les exemples les tsemlo et les c'est-à-dire les arguments les tsatao, elles sont bien conçues. Donc bravo, donc une expression écrite très forte. Me fait les erreurs bizarres, soit de l'orthographe, soit de la grammaire. Donc كاينين دي زيدي مزيانين، كاين دو فوكابولير، كاين لا ريشيس دو فوكابولير. دونك بور موا دونك لا نوت اللي نقدر نقول على هاد لا برودكسيون هادي سي اون فير ديك اونتر 16 اي 18، يعني ديك ما بين 16 و 18 جو لا دون فاسيلمون. دونك سي فاسينونت هاد لا برودكسيون. Je mentionne juste pour les étudiants, les tfarjouf de la vidéo, les vidéos d'Yali, c'est que les productions, elles sont écrites par des étudiants, d'accord. Donc, il est interdit un acte jit la production, le prof d'Yali. Parce que, donc, on s'est fait la question, ou la question, c'est que quand les fois la production quand tu as mis la chaîne et mchat dertaf que c'est le prof d'Yelha ou la prof d'Yelha et le prof lui a donné 0 sur 20, d'accord. Donc elle donc la base minia zama علاش شنو هو السبب on ne donne pas 0 sur 20 que le chi واحد اللي نقل, d'accord. يعني راه واخا تكون كاع ما كتعرفش تكتب وما كتعرفش سميتو راه اون فو دون با 0 سور 20. راه الا كتبتي غير الا درتي بينتي ليا غير لا فورم غير لانتروداكسيون لو ديفلوبمون واخا تكون مخربق راه جو بو تو دوني واحد 2 حتى 3 سور 20, d'accord. يعني كاع هذا نقولوا ما درتي والو في لا برودكسيون ديالك غير درتي لا فورم مزيانه. Donc, la deuxième des choses, c'est que ma chérie, nous sommes les quatre chauffeurs YouTube, c'est aussi vos profs qui sont chauffeurs YouTube, d'accord. Donc, ils voient sur YouTube qu'ils chauffent, qu'ils font les productions de Kenin. Même là, je reçois des coups d'appel, il y a des questions qui sont menées par les profs. Tu te l'as mené au dire les productions que tu بوست راه بالنسبه للدراري كاينين زعما اللي ما تيعرفش يكتب لا برودكسيون راه ما غاديش يتعلم كي ينقل لينا لي برودكسيون تيجيبهم لينا. اللي غادي نقول للدراري هادو سو سون دي زيكزامبل باش تقدر تاخذ منهم دي زيدي, تاخذ افكار, خذ لا برودكسيون اكريت قراها مزيان, سير دير واحد لا ريشيرش, قلب على هذوك المصطلحات, فهمهم مزيان, حفظ المصطلحات ديالك, essaye de يعني d'améliorer ton niveau, حاول تطور من المستوى ديالك, ماشي تنقلها كما هي وتعطيها للبروف. راه لوبجيكتيف ماشي هو نمشيو نجيبو النقاط, لوبجيكتيف هو نتعلم نكتب بحال هادي. دابا سي هنايا الدريه كتقرا في البرومي باك وتكتب ليك اون برودكسيون بحال هادي من عندها, راه سا ريشوف لو كور, يعني راه كتقول الحمد لله كاينين دي بيرسون كي ساف اكريغ كي ساف, واللي باين انها باين انها كتقرا, يعني ابار انها دارت لا برودكسيون باين انها كتقرا في بلايص اخرين, يعني باش يكون عندك ان ستيل وتقدر تكتب اون بون برودكسيون اكريت كتكون ديجا كتقرا, يعني في كتقرا حويجات اخرين, سواء كتشوف دي فيديو سواء
كتقرا كتوبه باش كتعلم. دونك هذا هو الكونساي ديالي، وانتظروا لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي يكون فيها، دونك غادي تكون غادي نهضر فيها شويه على كيفاش تختاروا المنهجيه ديال لا برودكسيون اكريت، اي اوسي كيفاش نقدر نستعد للامتحان الجهوي اللي هو قريب وما بقى ليه والو، كيفاش نبدا الاستعدادات ديالي دي مانتنو، ونبدا واحد الاستعدادات اللي يكونوا مزيانين واللي نضمن بهم واحد النقطه تكون مزيانه في سورتو يعني في الفرنسي. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتم من هذا لا فيديو. كنشكر هاد البنيت اللي صيفطات لنا هاد اللي صيفطات لنا هاد لا برودكسيون هادي، اي كنقول لها تبارك الله عليك، لا برودكسيون ايتي بارفيت، ما عندي ما يتسالك، وربي يوفقكم وكوراج، ما بقى لكم والو الجهوي، دونك زيرو، دونك الجهوي ماشي صعيب، ولكن سي تو في دي زيفور ممكن انك تجيب دو تري بون نوت في جميع المواد، وتهلاو دونك جوسكا لا بروشين فيديو ان شاء الله.